MM Easy Mix. Aye, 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 aye. You get me on this one, no. Oh, yeah, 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 yeah. The kind of life I wanna live. I pray to God, make my dream come true. I wanna live large, I don't wanna beg. I pray to God, make my dream come true. Who be this one na? Dan. Wetin dey sup? Come on, pray, mo go find work. Come on, pray. Ah, abeg. No dey use prayer dey disturb me again. What? You know say I dey pray. Ah, no be only you wan be Christian na. I be Christian also. You pray your own. If I wake up, I go pray my own. Then you go look for work by yourself. Na the same day dem born us. Jesus! Try go find work na. Na so one take find work. We don graduate still, we no see work, and you still dey sleep. Let's pray. Abobi, I never wake up. Go find work. I never wake up, no worry. See my Bible here. See my Bible. You wey dey sleep now, you no get Bible. You dey wake me wey carry Bible near body. You know the kind dream wey I dey dream now. Uh-uh. My God, no, no, no. Go find work. Me go find my own. I'll pray my prayer later. Pray your own now. Yeah. God make my dream come true. I wanna live large, I don't wanna beg. I pray to God, make my dream come true. Yeah, the kind of life I wanna live. I pray to God, make my dream come true. I wanna live large, I don't wanna beg. I pray to God, make my dream come true. Yeah, me now no get the yawa oh. Na the money be the yawa now. Me now no get the yawa oh. Na the money be my problem oh. Hey, me now no get the yawa oh. Na the money be the yawa now. Me now no get the yawa oh. Na the money be my problem oh. I wanna live good life, do big things in a real life. Buy mama all the cars, tell my daddy all the best na for you. That's why every day me dey hustle, me dey hustle every day, battle battle. That's why every day me dey hustle, me dey hustle every day, me dey battle. Purchase your tracks. Me now no get the yawa oh, na the money be the yawa now. Me now no get the yawa oh, na the money be my problem oh. Hey, me now no get the yawa oh, na the money be the yawa now. Me now no get the yawa oh, na the money be my problem oh. The kind of life I wanna live, I pray to God make my Tracks today. Every day me dey hustle, every day me dey pray, me no dey play. So na vacancy for job oh. Live large, I don't wanna beg, I pray to God, make my dream come true. Yeah, the kind of life I wanna live, I pray to God, make my dream come true. I wanna live large, I don't wanna beg, I pray to God, make my dream come true. True, true, true. Me now no get the yawa oh. Hello, good afternoon, sir. Sir, sorry, I just saw your number on this vacancy notice board saying you guys are looking for manager. Yes, sir, I'm in good, I'm in Gabriel, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sir? Sir, okay, you mean 250 naira, abi? Oh, 250,000. If I come, I should come with 250,000. Huh? Okay, sir. Idiot. I get 250,000 now, I come look for job. What? Now, for people to see job now, you go pay them first before you go see job. Ha! 250,000. Ha! I don waka waka, I don tire. I don tire. Na hungry dey catch me. Oh my God. Oh God, please. Please help me. Please, God. The kind of life I wanna live, I pray to God, make my dream come true. I wanna live large, I don't wanna beg, I pray to God, make my dream come true. This land wey my grandfather die leave, wey he give me before he die. Ah, this land I go like make big farm put now, cassava farm and cocoyam. Ah, this land na 100 by 100 that time. I go come make sure am whether they don cut for the land because these community people, their eye na, they no dey use eye see another person land. What? I don tire for them. I will look for boys now wey go come help me clear this land now. This year make I make farm put. Make I do cassava farm and cocoyam. So 100 bag. Ah, good afternoon. How are you? Fine, sir. I be dey hear one thing say you dey find boys make dem help you clear this farm. But I go fit do am o. I go fit do am. Ah, you fit work this work? I fit do am. Are you very sure? You wan dress like bank manager, so you see your shoe? Oh my God. I no need problem o. Let me tell you. No get problem o. Una wan go university, so I dey fear una. I no need problem. Make e no come be say I go come use my hand take buy market. No. Because you too, the way you clean, I dey fear. Say you say you wan do this kind work. Oga, me no get problem o. Na only money be my problem o. As I dey so, na only money be my problem. This one will give me, if you give me this work, eh? Under 2 minutes, everywhere, eh? I go fix everything. Forget my dressing. Na work I be dey find. I cannot see work. So make I use am, make I say, see food chop today. Abeg, abeg, make you give me the job. I fit do am, sir. Abeg. Okay, now before I decide how much I will pay you, let's go on calculation. This is 100 by 100. Let me say 50 is 2,500. The other 50 is 2,500. Okay, everything I will give you 5,000. To make it do. To make it do, I can add 500 naira to it. Ah, thank you, sir. Thank you, I want 500 naira to it. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you very much. And be a good boy. Tell me what is your name? May I know your name? My name is Daniel. Daniel. Ah, you are Dandola. Oh, that's good. That's good. Nice, nice. Be a hardworking boy, okay? God go bless you, sir. Wow. Oh God, thank you for this job wey you give. Wow. Oh God, thank you for this job wey you give me o. God, I thank you. Hi. Yeah, go run, go change, come, make I clear this thing. No, no, no. 5,000. Say, okay, damn it. Ah. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Please sit down. Just a moment, please. Wow, amazing. Look at this man. Wow, what are you doing here? This is my office now. This is your office? Yeah, this is God. I own this company. This is my company. Wow. Look at this man. Hey, damn. I no know. Honest big man. I no know. You na bad guy. I know say by this time, you go don get many offices o. Na so you think am, no be so e be o. I don find work follow everywhere for Nigeria, I never see. I don find work. See, no be small thing o. Hungry dey mama me. No, see, hungry na packaging. Jesus! You wey tell me say you come and pray, you go say you no wan pray, say you dey serve God, I say God na you dey serve, this is you come, ah, ah. So you never get work since then, 5 years ago. I never get work. I never get work at all. Oh my God. I don find work tire. Even my shoes sef, when I take the year, dey look. You don't mean it. Yes, so I mean am o. No be small thing o. I mean it, bro. Ah, be like film for my eye. Ah. Well, as e be say I don come still see you for here now, na for you to help me. You know say you don tey we know each other. And we even sleep for the same room together. Anything at all, I go happy. As I see you now, I know say you dey very, very sure well, well. As me dey here now, me don get job as I see you so. Well, what a friend for you, my childhood friend. The Bible say, be your brother keeper. Anyway, you are working. Because my gate man just resigned. I will give you the post of a security. You mean gate man? Hey, I go too go happy o. Since when I dey find work, me never even see gate man job at all. Jesus! Gate man, yeah. Na security be that na. No worry, I go that gate. Once you say lock am, I don lock am. Nobody go come. You know me na. Hey guys, thanks for watching this sweet comedy. It's your boy Dandola, please. This music one dey say dey play for background, so please make una follow the guy up. Subscribe to YouTube channel at Official Neon M. Please subscribe to that channel, YouTube channel. Me, I no get yawa now. Na the money be my yawa now. If I dey sing, nobody for buy am o. Please subscribe to my YouTube channel at Dandola TV. You understand? Please subscribe, like, share, and comment. And please, una wey dey go church, una say una be Christian, God go do am. Man no dey fall for heaven o. As you dey pray, what you are praying for, try to dey act. You understand? add to what you are praying for. Some people say God go bless me, you go dey house dey sleep. My guy, God go never bless you. You understand? God no go bless you. This man dey sleep, he come dey sleep. Yeah? Dey sleep. When me pray, I dey go find work, he come dey sleep. Now, I'm the big boy. Aisha, big boy dey wear suit. He used to wear suit. No easy o. Subscribe to his channel. Subscribe to my YouTube channel. That's Peace Mind. Abeg, una help the boy grow. Una understand? So na one plus one help be two. Abeg, una subscription, it matters a lot. Una just subscribe. Una understand that. God bless all of una. Una boy Rookie Smiles na him dey talk.